Ang poila angapro Umakanto Academy unit ke sanama thangmani student organization ni ke ano apro no masa sagni close kori ni masa no call khayo call khaimani pore bono samane sawo bion no dasini mane bini mung bion da ke ano so bion no dasini amti problem kang saka ang to jaga kare ang apro recording ang Simon to amti obo yang to mane call khai ke ang recording to ni hota ke ang saka ang jaga kare ang mane tokro ang boro sing nai gana tam bepar tam mungkha Ingke omoni pore no borok ang astapolo puru thang dong mane nogo ang apuru borok call khailia ang apuru bijing ki call khaiman lia ingke ang tongmo astapol ti lai tongmani borok kobang ma nogoi ang bono bonu kainke ba ang mane ani scooty toni simi ang mane thanga bini loge ani helmet khulukama tonno borok pura attack khaisika ar ano nogoi attack khaimani karon ke borok waisa last year kali puja o honni kemart gana kaisa onek age news bo haimani apuru Kemart gana nozo to milikan apro bumani inke omoti ang mane FI mane haimani inke apro mutual um daga DPO sarbo singno miliri mutual khaidika inke tarpore to next time borok teisa apro SDPO samani singno mane te next time jemon amti ta ungthu inke to borok teisa no amti khe bukha mia nor nukhana video rok bo inke ani rok bama audio rok bo to borok ni je recording khaija kang singno inke bono to te bono bukha mia Aja, nona kita ne bagai buka. Anong kangke agi mo sana tangke agi ni 2 bosor ke samkok kai je borok ano rihinai ko oyon depene bini je bojag je borok bachol tongo aban ni tol tongmani reji chubo je boi tongi tonga ab borok an tol tongmani chare puruni kai ani kesaro agi contact tongo do kai kesaro number kamai thanga kai number kamai ang bono Instagram mo text hai number sanmani ga pro bo ayang te bini yang te ang text kemani no mane an text no go bini yang te bo text hai ngai text yang bai wala ka ang kolai ka topon apu pai thanga ngai bini dara song master ai ni bin dara song bo an dol tong mani ngai classmate tong mani wan sorok pano ngai boro bo tong mani tam sane boro ano saka an mungko se bai se badi di ta wala den ka badi pai ka ngai bo tam sane bare puri bo hudda huddi chi kon kon na bage wala tam le mane ba pai ka ngai us kango engko Friday dino Friday Engko sarir house ni a dukan ro tongma jaga wati bawe ni seng pathak mane ga pro ang bin dara bai malai ro ang to a borok tong chaisi mai ngai bin dara no ang dol ba obviously ang sanai no bahai tong hin bonang hense kai seng ga an logi ko an dol bobo tong mani bobo nuka ngai asala mane kok sawi thang bai ga gabon pora asala phayo asala phaye ano sungwa mana an chi sini ga mo sini ba sini an soranga bo bini mungrok saka gabon pore mono abon a kok ti sai bano daga soba khaika kisa Miawo. Apa ke suro bani den kan mia hanggai abon te kok sana phaimani mane karon an dus kriya ro bono ab mutro gen so je tam sanai Google Pay Google Pay te yang text ro khaipo mane ab borino abang berin mungkin ko rikari jama tia Diang ne amo. bo parat ang semia but bo tam sanai tak no ro tong no gini Rikari jama tia no nok text khai ne amo buza ka ta. adi bo abo kari ota kok मैं चला ko kari ora bin boyfriend bunai ke sabo nono je tam sana tabo bunai ta ari kari no boyfriend nang ka am ke sabo abo ke oyon dep mana bo group ti hayo joto no gym khane tim borok bangu jeng thangai mane angkai just clear khana mo saman ta ang ya nei abo se kok se sana relia thangai bo helmet khoro gai ko bo jemon samani Tanggai jeng pasal dorok sih, borok bunas start kerja. Iko sini jagro kuka, tolak kiklai porang gue buka. Arke sini borok atau tang, brand. Abrok kuno saja malia, bong. Maro je video jeng nukmani, jeng abo je viral aro nukmani aseng taron jeng bo saimang ka abo no naik no jeng bo. Jeng sab buka saimane jeng oro thano hai jeng. Yang ti public bo jeng no help kai ka. Nggak public bo kese help kai ka. Bor nik bo yang bokor masa phadi kana. Nggak mau jeng size maya. Jeng to buza kai tongo, jeta video bo tongo. Jeng to buza kai tongo. Jeng kali se ke bo dol mul ke bo kere. Jeng kan hi tongo. Dol kabang ke jeng amti kai tebo kabang ma bor nuk kamu chini borok. Ke bo se kere jeng. Bo ang bor nuk sajung nuk jang thangmani. Kamu tabu kayak baru nih masa nih bokorok padi ka, tabu kayak irrigation cengno hebat itu ngojek ceng se bokorok padi diu. Ngeceng tuh kelaizak mulaizak. Cengke beri. Ani or pura lodi semaya. Ane mau bawa puri jak orang pura. Nak pemia nak korong nih ceng. Mia seng korong nih. Ang bono sajung nulis ang obo ini thang mani. Nggak angkai wan suka kok sawi sajung bawa. Kok banglai mana bini loge boro tongke tang boro. Ang bo kaisa tabu kaisa poso tong gang bo. Amte jauh kelaina bo musung dia.
Engke ang bono sajung nuke angke wan suka o celabo johon kol khaika o celano ang nukha. Engke o celano johon nukha ang wan suka jano kol khainita jano kol khai rinmani. Engke ang bono nuke ang wan suka kok sai pai nai. Je matro ang mukhamni ani helmet khulu ka matro jo to attack khai jiga. O chala amon na je. Sagni close korhini. Khoro busuk ni mungin do kya sita. Oro tabu mung amo Sagni Kloskor, Rojot Pal, Somrat Ghosh आगे बोतोंगो आनो बुनापुरु इनके ते कैसा है सोमंगल सेन आते बोतोंगो Apa asal sini asal जेनो सिनियो Jeno sang video nuka. इनके tabu osi sarbo saka ko ekjon position rok amdi rok tongo bor munha ka action ha nai Gamia ni jo kota na buringi bagai si kok bang lai mane kalai. Mo brin bagai bang mak laya. Gai Abo borok se je mia chungna bunai bo se aba de kariu. gai tabo ko ri kari joma tele saji man sopat na. Sai mano bo ang bono ang audio record khai ang bono direction ang nono kun dino ulta pula ga sara saka mane bo anas asale ang mori bo saudo je ang bono ulta pula text kuna atia an tam de dorkar bo bonang ate kok sanane an dol se bo kaisa chare bun jime ga tori ayo asik borok ka bang ma bor jo gym mane gym kai hydro borok amting na इनके चुन जुदी आमती चुन जुदी आगे स्टार्टिंग खाई के बो खाई से माया चुन आसे बोरो का मन चुन बाइक के दुजन थांगे माने बुलाई मान बा इनके बोरो से आगे चुन माने आंग हेलमेट खुलुप दो मत नो अटैक खाई सिका आंग वैसे आगे बो आमती इंखा Boro jaga mo, boro jaga. आस्था बोलनी ठीक एकदम dukan bos kanggo dukan audio man bos kanggo Hotel rong time. 8टा 8 nisimi 8:30 na abon kasaro approx 8टा ना after ang meeting 8टा Dah. do